burung cicak biru guys ya. Burungnya lumayan cantik guys. Nah, matanya merah guys, burung cicak birunya guys. Sangat cantik dan indah guys ya. Minta tolong guys di support channel kita ya. Suaranya lumayan kencang guys, burung cicak birunya. Cantik guys ya burungnya. Welcome back my YouTube channel guys. Selamat siang. Balik lagi dengan saya Tono 88 guys ya. Siang ini kita mau dengerin ocehan burung cicak biru. Selamat menyaksikan guys. Sebelumnya tolong di like, subscribe channel kita supaya bisa lebih berkembang. Terima kasih.
burung cicak biru guys ya. Burungnya lumayan cantik guys. Nah, matanya merah guys, burung cicak birunya guys. Sangat cantik dan indah guys ya. Minta tolong guys di support channel kita ya. Suaranya lumayan kencang guys, burung cicak birunya. Cantik guys ya burungnya. Dia mau maju di kamera guys. Welcome back to my YouTube channel guys ya, Tono88. Ini burung cicak biru guys. Nah,
atau biasa dibilang cecak gadung. Lumayan cantik guys ya burungnya. Minta tolong guys di support channel kita, di like, subscribe. Semoga apa yang kalian berikan menjadi berkah juga buat kalian dan keluarga guys ya. Terima kasih guys. Cantik burungnya guys.